Bienvenidos a un nuevo vídeo del canal de piezas. Bien, voy a hacer un vídeo corto, pero que me parece muy interesante para que tengáis cuidado con estas cosas, ¿vale? A ver, os explico. Nos han traído un Volkswagen Golf 1900 TDI que, bueno, lleva inyectores bomba. El problema que tiene es que le está mezclando gasoil con el aceite. Al sacar la varilla de nivel de aceite, pues le sale gasoil, ¿vale? Pero claro, nos ha dicho el dueño que este problema lo tuvo el año pasado y lo llevó a un taller y le cambiaron las juntas de los inyectores. Y le pregunté, ¿te enseñaron las juntas que cambiaron? Y nos dijo que no. Vale, ¿por qué? ¿Cuál fue el problema? En fin, fijaros, ahora nos lo ha vuelto a traer a nosotros y ahí veis que, bueno, está por encima del nivel. Claro, está por encima del nivel el aceite porque eso es gasoil mezclado con aceite. ¿Vale? Vuelve a tener el mismo problema que tuvo el año pasado. ¿Por qué le está ocurriendo esto? A ver, pues porque el trabajo que le hicieron fue una chapuza. Bueno, aquí veis que le hemos extraído los 4 inyectores y han salido con facilidad, lo cual no es normal. ¿Cuál ha sido el problema? Fijaros, cuando le cambiaron las juntas de los inyectores, realmente no le cambiaron las juntas de 3 inyectores, solo le cambiaron de uno, del que se dieron cuenta por el que perdía. Eso no se hace nunca, nada más. El primer inyector, ¿veis? Ahí le han cambiado todas las juntas. Pero claro, al sacar todos los inyectores, se cambian todas las juntas. Porque si no, le pasa como ahora, que empieza a perder. Aquí ya, bueno, ya le hemos limpiado los inyectores y nosotros le hemos cambiado las juntas de todos los inyectores y bueno, ya está solucionado el problema, ¿vale? Os lo he dicho en algunos vídeos. Cuando vayáis al taller, a vuestro taller de confianza, ¿vale? Le pedís que os enseñen las piezas que han cambiado, ¿vale? Es mi consejo, porque aquí en estos inyectores, como digo, se cambian todas las juntas, no se cambian solo las juntas de un inyector, porque vuelve otra vez al poco a tener ese problema, al sacar esas juntas que ya, aunque estén trabajando, pueden estar algo degradadas, al sacarlas y volverlas a meter, pues como digo, eso es una chapuza y empiezan a perder, que es el problema que tenía este coche, ¿vale? Tener cuidado con estas cosas y que no os dé reparo, ¿vale? Pedir a vuestro taller de confianza, me has cambiado un alternador o me has cambiado tal, ¿me enseñas lo que has cambiado? Así de claro, ¿vale? Así de claro, para evitar, digamos, que luego haya estos problemas. Y si tenéis problemas con inyectores bomba, que os cambien todas las juntas y que os las enseñe, porque desgraciadamente no es la primera vez que vemos esto, ¿vale? Bueno, aquí tenéis este vídeo cortito. Si os ha sido de utilidad, pues no olvidéis dar un like y suscribiros al canal.